بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. فقال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين amin. Alimun artinya yang mengetahui, maka mustahil yang jahil. Dalilnya yaitu dalil sifat ilmu adanya. Maka patut bagi mukmin mu'taqid bahwa ia senantiasa minta pertolongan daripada Allah Ta'ala di dalam tiap-tiap hal ehwalnya, dan minta pelihara daripada tiap-tiap kejahatan dunia akhirat adanya. Alhamdulillah, hari ini kita masih lagi diberikan izin oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala untuk bisa menuntut ilmu, melaksanakan salah satu kewajiban yang paling penting di dalam agama kita, mengambil warisan daripada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Mudah-mudahan kita terus menerus diberikan taufik hidayah oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Amin ya rabbal alamin. Hari ini kita sudah berpindah daripada beberapa minggu kita mau ulang-ulang muridun. Hari ini kita berpindah ke sifat berikutnya, yaitu alimun. Alimun itu adalah kalaziman daripada sifat ilmu. Yaitu istilahnya, alimun itu kalaziman daripada sifat ilmu. Sifat ilmu itu sifat ma'ani. Nah, ma'ani itu melazimkan sifat maknawiyah. Jadi alimun itu maknawiyah, ilmu sifat ma'ani. Jadi kalau diartikan, ilmu artinya mengetahui, alimun yang mengetahui. Atau ilmu artinya tahu, adapun alimun yang mengetahui. Belazim-laziman aja. Alimun artinya yang mengetahui, maka mustahil yang jahil. Dalilnya yaitu dalil sifat ilmu adanya. Jadi sama aja lawan sifat ilmu, karena ini kalaziman juga Bang, daripada sifat ilmu tadi. Jadi nampak dalil sifat ilmu itulah dalil alimun. Wallahu bikulli syai'in alim. Dan ayat ini luar biasa. Wallahu, dan bermula Allah Ta'ala, bikulli syai'in, dengan segala sesuatu, alim, amat mengetahui. Makanya yang pertama-tama dahulu kita ambil dari pelajaran daripada sifat ilmu ataupun alimun itu, supaya kita menyadari bahwa diri kita ini kadakawa bersimpan, kadakawa buka, kadakawa berlindung daripada pengetahuan Allah. Wallahu bikulli syai'in alim. Kadada nangkawa kita tutup-tutupi, kadada nangkawa kita sembunyikan daripada pengetahuan Allah. Allah tahu terus. Jadi waktu kita di tengah orang banyak kah, saurangan kah, betarang kah, bakadep kah, kita nampakakan di awak kita keluarkan di muntung kita sembunyikan di dalam hati kita. Ketahuan Allah Ta'ala aja. Nah, ini nang pertama-tama, nang penting kita rasakan. Nah, itu dahulu amalan sewaktu kita belajar sifat ilmu. Nah, maka patut bagi mukmin mu'taqid bahwa ia amat takut membuat maksiat, sebab karena Tuhannya amat mengetahui akan segala halnya dan perbuatannya adanya. Dan itu yang paling penting lah, mengingatakan ilmunya Allah supaya kita takutan lawan Allah. Dan kayaknya hubungannya pulang, orang nang takutan lawan Allah itulah nang disebut alim juga pulang di sisi Allah.
Ini kayaknya kaitannya toh. Innama yakhsyallaha min ibadihil ulama. Ulama nang bujur-bujur ulama itu nang kayak Pak, nang takutan lawan Allah. Kenapa makanya takutan lawan Allah? Inya tahu ilmunya Allah meliputi dirinya. Ilmunya Allah meliputi segala sesuatu. Cuma kita batasi aja. Nang penting di antara segala sesuatu itu iya diri kita seorang. Kita ini terus diliputi oleh Allah, terus dipantau oleh Allah, diketahui oleh Allah. Nah, adapun yang kedua daripada amalannya sifat ilmu nih, yang di sini nah, maka patut bagi mukmin mu'taqid bahwa ia senantiasa minta pertolongan daripada Allah Ta'ala di dalam tiap-tiap hal ehwalnya dan minta peliharaan daripada tiap-tiap kejahatan dunia akhirat adanya. Kita ini banyak minta berdoa sebujurnya, jadi amun lawan muridun kok kurang lebih aja telah amalannya berdoa. Cuma secara khusus kita itu banyak-banyak berdoa minta pilihakan yang terbaik kepada Allah. Supaya di dalam kehidupan kita ini Allah lah nang memilihkan, karena inya nang tahu nang mana nang baik lawan kita, nang mana nang kada baik kita. Jangan sampai kita itu di dalam hidup itu sekadar berpegang kepada ilmu kita. Artinya perasaanku asa bagus ini, nang kita anggap bagus belum tentu bagus. Sebagaimana nang kita anggap kada bagus, boleh jadi itulah nang bagus. Nang tahu sabujurannya siapa? Jawabannya Allah. Jadi rajin-rajin kita minta, ya Allah tolongi ulun supaya di dalam pilihan-pilihan hidup kita ini jangan sampai kita salah. Itu nengaran orang selalu mendapat bimbingan dari Allah. Orang selalu mendapat taufik hidayah. Ini nang kita saban kalian nah. Kita berdoa mudah-mudahan kita terus diberikan taufik hidayah oleh Allah. Napa garang? Ini bilangnya kada Allah Ta'ala nang membimbing kita lawan nafsu, lawan akal, itu kemungkinan sesatnya sangat besar. Amun kita nih kada dapat petunjuk bimbingan dari Allah, sakadar akal lawan nafsu nang ada di awak kita, itu nang menuntun hidup kita, maka sesatlah kita. Angka itu 99,99% paribasanya sudah sesat. Orang-orang nang bujur itu adalah orang nang dibimbing oleh Allah. Di dalam Al-Quran disebutkan misalnya wa asa an takrahu syai'aw wa huwa khairul lakum. Fa'asa an takrahu syai'aw wa huwa khairul lakum wa asa an tuhibbu syai'aw wa huwa syarrul lakum wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Boleh jadi kamu membenci sesuatu, artinya kita kadang tuju ini wa huwa khairul lakum, padahal sesuatu itu baik bagi kamu. Dan itulah karena kita ini kada tahu nang kita anggap kada baik sekalinya baik. Wa asa an tuhibbu syai'an, dan boleh jadi kamu mencintai sesuatu. Wa huwa syarrul lakum, padahal nang kita cintai itulah nang akan jadi kejahatan kepada kita. Wallahu ya'lamu. Nah, ini ujungnya ayat itu ditutup dengan wallahu ya'lamu, Allah nang tahu. Wa antum la ta'lamun, sedangkan kalian tidak mengetahui. Jadi itu mengembalikan dahulu sifat ilmu kepada Allah Subhanahu wa taala. Allah nang tahu, lalu kita minta bimbing. Nah, ini pelajaran nang kedua. Jadi pelajaran nang pertama supaya kita takutan lawan Allah, jangan wani-wani maksiat. Karena kalau kita masih takutannya misalnya lawan manusia, ini manusia ini kadang mengawasi kita setiap waktu, kan ada wayahnya kada ada manusia, belaluan wani aja kita melanggar hukum Allah. Amunnya sudah lawan Allah bang, setiap waktu kita kada kawa bersimpan daripada Allah. Lalu menjadilah kita orang nang takwa bujur-bujur, orang nang takutan bujur-bujur. Itu nomor satu. Nang nomor dua tadi banyak-banyak kita berdoa lawan Allah supaya minta bimbingan di dalam hidup kita ini. Karena Allah nang tahu. Lalu karena apa aja nang terjadi lawan kita, bedanya kita ini sudah rajin minta bimbingan lawan Allah. Apa-apalah nang terjadi kepada kita tuh itu sudah pilihan Allah, tadi sudah kehendak Allah, ketentuan Allah. Nang menurut Allah itulah nang terbaik, kita terima aja lagi. Walau kadang-kadang kada nyaman.
Ada yang sakit, tetapi ini ada kebaikannya gasan kita. Sabar kita, takana nyaman, syukur kita, berarti akan jadi kebaikannya. Nah kemudian tadi ada lagi satu pelajaran yang kita ambil tadi, yaitu bahwasanya orang yang takut kepada Allah, tadi ada kita sebut ya kalulah, itulah yang pulang disebut ulama di sisi Allah. Karena jadi hubungannya ulama, Allah bersifat alim. Ada juga orang yang dianggap Allah Ta'ala alim, yaitu orang yang takutan lawan Allah. Ujar Allah di dalam Al-Quran, innama yakhshallaha min ibadihil ulama. Hanya saja yang takut kepada Allah daripada hamba-hambanya adalah ulama. Dan ulama itu adalah orang yang paling tinggi derajatnya di sisi Allah. Kayak itu aja itulah ulama itu adalah orang yang paling tinggi derajatnya di sisi Allah. Ya tentunya sesudah nabi-nabi, bahkan nabi-nabi itu tingginya karena ilmu juga, sama aja, cuma ngarannya aja tuh ini nabi, nang ini ulama. Makanya ulama ummati ka anbiya Bani Israil, ujar Nabi, ulama umatku itu seperti nabi-nabi di zaman dahulu di Bani Israel. Karena sesudah nabi kita kada boleh lagi ada nabi, ngarannya ulama. Kedudukannya itu sama aja tingginya di sisi Allah. Tingginya nabi-nabi, tingginya ulama di sisi Allah, yang menyebabkan tinggi mereka itu adalah ilmu. Jadi kaina pulang, jadi ini hubungan pelajaran kita hari ini. Kita nih hendak mulia di sisi Allah. Kita hendak tinggi derajat di sisi Allah. Dengan kemuliaan dan ketinggian yang kekal selama-lamanya, mulai di dunia sampai di akhirat. Kayak apa caranya? Jawabannya dengan ilmu. Nah, makanya ujar ulun di awal-awal tadi, ini kewajiban yang paling utama di dalam agama kita adalah menuntut ilmu. Nah, jadi kita untung hari ini kawah hadir di majelis ilmu, ini kewajiban yang paling utama. Harapan kita mudahan dapat ilmu. Dengan ilmu inilah derajat kita tinggi di sisi Allah. Dalilnya di dalam Al-Quran, yarfa'illahu alladzina amanu minkum walladzina utul ilma darajat. Diangkat oleh Allah orang yang beriman daripada kalian. Ujar Sayyidina Abdullah ibnu Abbas, orang yang beriman itu dinaikkan Allah derajatnya 1 derajat. Jadi jika kayak berkelas, orang kafir itu kelasnya 0 besar. Bila ia sudah beriman, mengucap 2 kalimat syahadat, naik kelasnya 1 derajat, jadi kelas 1. Adapun ketika sudah berilmu, nah dengan ilmulah ini terus naik ke 2, ke 3, ke 4 dan seterusnya. Walladzina utul ilma darajat. Orang berilmu diangkat Allah daripada orang beriman sebanyak 700 derajat. Nah, jadi orang sekadar beriman kelas 1. Adapun orang yang berilmu kelasnya 700. Kada ada di dunia kelas 700. Paling tinggi kelas 6 ya kalau lah. Kadang-kadang menang sanawiyah aliyah kelas 3 aja sudah tuntung. Ini kelas 700. Waih ini paling tinggi karena digabung orang mulai SD sampai SMA kelas 12. Jawa ini paling tingginya sudah sah. Bila kelas 12 itu artinya kelas 3 SMA, kelas 3 aliyah, sampai orang ini kelas 12. Kelas 700 ada. Di akhirat kena ada. Yarfa'illahu alladzina amanu minkum walladzina utul ilma darajat. Jadi penting benar kita untuk menuntut ilmu supaya tinggi derajat kita. Terutama di saat orang-orang mulai meninggalkan menuntut ilmu. Ini sabujurannya adalah nang banyak wai ini dituntut orang 2 macam. Kenapa nang dituntut orang? Harta, garis miring duit, uang, rupiah kurang lebih aja. Kemudian yang kedua pangkat jabatan atau tahta. 2 macam itu. Padahal
Nah, nang paling hebat daripada dua itu ada, yaitu ilmu. Nah, jadi seharusnya kita mulai menyadari ini. Nang paling hebat itu adalah ilmu. Harta lawan tahta itu di bawah ilmu. Kayak itu. Jangan sampai karena kita mencari nang dua macam itu, baik nang ini mencari harta, nang ini mencari tahta, lalu tak tinggalkan menuntut ilmu, rugi luar biasa. Bukan kada boleh mencari harta, bukan kada boleh, boleh. Mencari tahta bukan kada boleh, boleh aja. Tetapi jangan sampai kesibukan nang dua macam meninggalkan nang paling utama, yaitu ilmu. Nah, nyatakan itu dahulu. Ilmu nomor satu, ilmu paling penting. Nabi Sulaiman alaihissalam ditawari oleh Allah, dipilih satu di antara tiga itu tadi. Ikam hendak diberi ilmu kah, atau harta kah, atau kerajaan kah? Tiga buting kahnya tadi, ilmu kah, harta kah, tahta kah? Lalu Nabi Sulaiman memilih ilmu. Kayak itu aja kesimpulannya. Itu tanda orang dapat taufik hidayah daripada Allah. Tahu ilmu sudah paling hebat. Nah, dengan ilmulah ketinggian derajat di sisi Allah. Lalu ujar Nabi, ini hadis Nabi yang memadahkan itu tadi, khuyira Sulaiman alaihissalam bainal ilmi wal mal wal mulki. Nah, kayak itulah kama qala sallallahu alaihi wasallam. Disuruh pilih Nabi Sulaiman antara bainal mal wal mulki wal ilm. Disuruh pilih khuyira Sulaiman bainal mal wal mulki wal ilm. Disuruh pilih oleh Allah Nabi Sulaiman antara harta atau kerajaan atau ilmu. Fakhtaral ilma, lalu memilih Nabi Sulaiman ilmu. Nah, apa lalu ujar Nabi kita? Iya. Lalu diberi kepada Nabi Sulaiman al-mulka wal mal, diberi Allah bonus kerajaan dan harta. Likhtiyarihi al-ilma, karena bujur sudah pilihan tidin memilih ilmu. Nah, jadi harta lawan kerajaan Nabi Sulaiman itu kayak apa garang kasugihan Nabi Sulaiman? Panyugihnya sepanjang zaman. Kayak apa kebesaran kerajaan Nabi Sulaiman? Terbesar sepanjang zaman. Itu cuma bonus bener aja diberikan Allah sebagai tambahan karena kealiman sidin, karena ilmu sidin. Nah, itu nang bujur tabata. Jadi paling penting sudah nih, kita hidup-hidupakan. Terus kita hidup-hidupakan menuntut ilmu agama. Jangan sampai di negeri kita, di daerah kita, ilmu agama ditinggalkan orang. Jangan sampai di negeri kita mencari orang alim, alih benar. Banyak sudah di daerah-daerah lain, di negeri-negeri lain, nang di situ hampir-hampir kada ada lagi ulamanya. Di situ hampir-hampir kada ada lagi majelis taklimnya. Kada ada lagi pondok pesantrennya, atau biar ada juga hampir-hampir kada ada lagi muridnya, biar ada juga majelis taklim, kada ada lagi jamaahnya. Kenapa? Karena orang kada berminat lagi menuntut ilmu, karena orang lebih ramai mencari harta lawan mencari tahta. Dan ini jangan sampai terjadi. Kayak apa supaya kita hidup-hidupakan lagi pulang menuntut ilmu. Bila yang sudah dapat ilmu, insya Allah yang lain-lain itu gampang. Nang lain-lain itu mudah, bahkan nang lain-lain itu menjadi rendah, menjadi hina, jadi di bawah. Ilmu utamakan. Pemulaan turun ayat Al-Quran, bunyinya adalah Iqra. Yalah, pemulaan benar turun Iqra. Disuruh kita membaca. Nah, nang dibaca surat kabar, majalah. Kadanya bang, nang dibaca itu kitab-kitab ilmu.
nang di situ kakumpul ilmu-ilmu nang bermanfaat. Nang disuruh baca itu pelajari itu Quran. Nang disuruh pelajari itu napa? Hadis. Nang disuruh pelajari kitab-kitab karangan ulama. Nah sekarang pertanyaannya, berapa banyak manusia orang Islam? Kita kada usah bapandir manusia orang kafir. Ini orang Islam aja nih. Berapa banyak nang kawa membaca Al-Quran, memahami isi Al-Quran? Berapa banyak orang nang paham hadis? Berapa banyak orang nang kawa membaca kitab-kitab? Sedikit benar. Dan jadi apa maksudnya? Maksudnya penting pulang kayak apa supaya Iqra ini jangan sekadar dibaca ayatnya benar aja, tapi nang mengamalkan ayatnya ini siapa? Nang gawian itu katuju membaca. Urang bahari, ulama bahari itu sekali belajar kitab dibaca, dibulik-buliki ulang sampai ada nang 100 kali membulik-buliki. Ada kisah bahkan seorang ulama itu sampai membuliki 1000 kali. Ya bila berapa sedikit lah nyaman nang kahujanan lompat masuk. Ini nyaman aja berapa hujannya dingin-dingin. Seandainya terjadi peperangan, walaupun kita berdoa mudah-mudahan kada terjadi. Ini seandainya benar aja, kan di dalam sejarah kita sering terjadi peperangan. Ya Allah, mulai di zaman Nabi, perang Badar, perang Uhud dan seterusnya. Bahkan di negara kita terjadi peperangan membela kemerdekaan. Ya Allah. Lalu alhamdulillah wah ini kita damai. Alhamdulillah wah ini kada ada peperangan. Cuma ini andai-andai benar aja tadi. Seandainya atau terjadi peperangan, cuma biasanya lalakian pang nang diwajibkan berperang lah. Ada penjajah misalnya, lalu diwajibkan oleh pemerintah supaya kita berperang mengusir penjajah misalnya aja tadi salah. Itu biasanya lalakian nang wajib. Lalu ada tuntunan Allah Subhanahu wa taala. Ujar Allah di dalam Al-Qur'an, "Wa ma kanal mu'minuna liyamfiru kaffah. Falaula nafara min kulli firqatin minhum ta'ifah liyatafaqahu fid din wal yunziru qaumahum idza raja'u ilaihim la'allahum yahzarun." Wa ma kana al-mu'minuna liyamfiru kaffah. Tiadalah sepantasnya bahwa orang-orang beriman pergi ke medan perang seluruhnya. Dan sekalinya tadi walau perintahnya wajib berperang itu kada diberiakan Allah barataan tulak ke medan perang, padahal perang itu wajib membela agama, membela negara. Yaitu ada panduan dari Allah jangan barataan. Kenapa maka jangan barataan? Falaula nafara min kulli firqatin minhum ta'ifatun liyatafaqahu fid din. Maka hendaklah batinggal sabahagian, jangan umpat tadi ke medan perang. Gesan apa sabahagian ini tinggal beberapa orang liyatafaqahu fid din, supaya mendalami ilmu agama. Dan sampai kayak itu pentingnya menuntut ilmu agama. Di masa-masa perang jenang kita harus mengangkat senjata tadi mengusir penjajah, melawan orang kafir nang lagi memerangi orang Islam, yaitu tetap kada usah berataan. Ada nang sangat penting, yaitu beberapa orang dipilih tentunya nang mempunyai persyaratan lah, orangnya cerdas, rajin menuntut ilmu, semangat ya kalau lah. Nah itu kada usah umpat, suruh inya mengaji, suruh inya menuntut ilmu, suruh inya mendalami ilmu agama. Insya Allah pahalanya kada kalah lawan orang nang tulak perang tadi. Inya termasuk pejuang juga, bahkan seandainya mati di dalam menuntut ilmu, mati syahid juga. Dan kayak itu makalah ditekan-tekan demikian pentingnya menuntut ilmu. Nah, imbahnya sudah tadi, imbah sudah menuntut ilmu tadi lalu alim liyatafaqahu fid din, gasan napa garang waliyunziru qaumahum idza raja'u ilaihim. Dan supaya dia memberi peringatan kepada kaumnya apabila sudah kembali kepada kaumnya masing-masing.
la'allahum yahzarun, agar mereka takut kepada Allah. Nah, jadi kayak ini tuntunan yang perlu kita ingat-ingatakan. Seharusnya kayak itu aja pulang pelajarannya adalah di tiap-tiap kampung, bahkan di tiap-tiap keluarga, kan di kampung net keluarga pulang net kumpul jadi sakampung. Seharusnya memperhatikan mesti ada makalahan orang-orang nang menuntut ilmu agama. Jangan sampai sakampungan ada nang pina hendak mendalami ilmu agama. Jangan sampai terjadi. Bahkan kalau kawa kita persampit lagi, jangan kampung lagi, setiap keluarga tadi itu adalah utusan daripada keluarga itu saikong barang nyakawa lebih nang mendalami ilmu agama. Kan gasan apa karena supaya kena bulik ke kampung, lalu di kampung itulah karena kita membimbing orang kampung kita supaya di kampung itu ilmu agama tersebar. Jangan sampai di kampung itu jahil daripada ilmu agama. Bilanya kada ada ilmu agama itu seakan-akan adab gelap. Makanya di zaman sebelum kedatangan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam disebut zaman jahiliyah, zaman kegelapan karena kada ada ilmu agama. Walau ilmu nang lain banyak. Jadi jangan dikira arti jahiliyah itu dasar bungol berataan. Kada. Maksud jahiliyah itu adalah jahil terhadap ilmu agama, kada tahu tuntunan Allah Subhanahu wa taala. Walau secanggih apapun ilmu pengetahuan dan teknologi urusan dunia. Dan jangan sampai terjadi gitu. Memang kurangnya sekulahan aja pintar-pintar, ada nang betital macam-macam, tapi nang ahli agama kadada itu kadap ngarannya di kampung gitu. Dan maka biasanya bilanya sudah kadap ngapa nah? Maksiatlah nang terjadi, kejahatan-kejahatanlah nang terjadi. Dan jadi walaupun tadi kisah nang dua macam tadi itu harta lawan tahta, itu kada kawa berpisah daripada ilmu agama. Jadi menang utama tadi jadi orang alim, jadi orang sugih atau jadi pejabat, itu pilihan kedua. Amun kada kawa alim terpaksa sugih. Kada kawa alim terpaksa jadi pejabat, marga terpaksa bener aja. Jangan sampai paling dadah sugih kada kawa jadi pejabat, kada kawa jadi tuan guru aja. Nah, masya Allah. Jadi pilihan terakhir kada kayak itu. Nang pertama tuh ilmu dahulu dituntut. Nah, cumanya kadang-kadang ada nang bapak kuliah ilmu sampai jadi alim, ada nang kada kawa. Nah, ayo silahkan mencari harta. Cuma syaratnya satu. Jangan jauh daripada ulama. Orang sugih kalau hendak selamat mesti parak lawan ulama. Orang nang bepangkat kalau hendak selamat mesti parak lawan ulama. Parak dalam artian mendengarkan nasihat ulama dan maasih kepada ulama. Bila inya orang sugih jauh daripada ulama, kada data kita ulama alamat cagar celaka. Harta itu akan mencelakakan inya. Harta itu akan menyesatkan inya. Bahkan kadang-kadang harta itu mencelakakan mulai di dunia sudah celaka. Karena kada tahu misalnya kada tahu nangaran halal haram, kada tahu nangaran riba, nangaran macam-macam lagi nah. Lalu mulai di dunia aja toh satu mat saja sugihnya kada berkekalan, kadanya lawas bangkrut, kadanya lawas tertinggal hutangnya, tertinggal macam-macam bahayanya aja lagi. Belum kena di akhirat. Itulah harta amun kada didampingi lawan ilmu. Kayak itu juga orang baikian pangkat jauh daripada ilmu, maka sesatlah jadinya menggunakan pangkatnya tadi. Jangankan kena di akhirat disiksa Allah mulai di dunia, berapa banyak sudah orang yang jauh daripada ulama akhirnya pangkatnya cuma membawainya ke dalam penjara bener aja. Berakhir pangkatnya tadi di tangan KPK. Kenapa maka sampai tertangkap KPK? Karena jauh daripada ulama nang mamadahe. Lalu nang dipikirkan kayak apa? Tampuluk baisian pangkat mencari harta sebanyak-banyaknya. Kada tahu lagi kita halal haram, kada takutan lagi lawan Allah Ta'ala. Itu sebagai contoh. Orang jauh daripada ulama, orang nang berharta kada nyaman, amannya jauh dari ulama nang bapangkat kayak itu juga.
Jadi makanya tadi nang paling penting nang nomor 1 dulu ilmu. Amunnya sudah ilmu ada kada jadi masalah. Kayak kisah Nabi Sulaiman alaihissalam, amunnya sudah berilmu, diberi Allah harta akan membawa kebaikan, diberi Allah pangkat akan membawa kebaikan. Bahkan seandainya kada beisian harta, seandainya kada beisian pangkat, orang alim tetap nyaman. Karena inya sugih sudah dengan ilmunya, inya mulia sudah dengan ilmunya. Itu hebatnya ilmu. Jadi supaya kita ini bujur-bujur kita hidup-hidupakan, supaya pulang semakin banyak orang nang menuntut ilmu, semakin banyak orang nang alim, terutama generasi di bawah kita ini, anak-anak kita, cucu-cucu kita, sudah kita arahkan kepada ilmu agama. Sudah kalewati zaman bahari beberapa puluh tahun yang lalu, itu nang ada di pikiran orang-orang tua kita, kayak apa supaya anakku jadi pegawai, kayak apa supaya anakku beisian pangkat jabatan, ya kalau lah bahkan sekolah saat tinggi-tingginya supaya nyaman mencari gawian. Itu bahari, itu sudah kelewatan. Kenapa maka kayak itu? Karena kebanyakan sudah pegawai, ngalih benar wah ini jadi pegawai. Ada betarimaan orang 100 nang mendaftar 100.000. Betarimaan orang 200 nang mendaftar 200.000. Pahabisannya supaya lolos besogok-sogokan. Amun dasarnya aja sudah besogok-sogokan, kayak apa kayak hasilnya? Amun jaka kayak betanam bijinya aja tuh sudah bikin nang haram nang subat ditanam, kayak apa kayak buahnya. Kayaknya sudah terlalu banyak, jadi sudah kita arahkan ke lain aja, utamakan sudah ilmu agama. Kembali kita hidup-hidupakan, insya Allah karena penghidupannya nyaman aja. Walaupun ya sambil berusaha, sambil belajar juga. Ketika di saat ini ngalih sudah menjadi pegawai tadi, kenapa maka kada berwira swasta? Kayak gitu. Jadi mulai kita hidup-hidupakan jadi orang alim, jadi pengusaha, kayak itu aja pulang tak. Kayak apa supaya ini jalan aja. Inya memang di dalam sebuah hadis ada disebutkan oleh Nabi, ni'mal malus salihu lirrajulis salihi. Sebaik-baik harta nang baik. Arti harta nang baik itu apa? Harta nang halal. Sebaik-baik harta nang halal. Lirrajulis saleh. Itu berada di tangan orang saleh. Harta nang halal itu paling bagus kalau berada di tangan orang saleh. Jadi maksudnya tadi, amunnya kawa, salagi alim, salagi sugih, itu liwar bagusnya. Hendak ada. Nah, dalilnya tadi itu yang katakan ni'mal malu salih lirrajulis salih. Sebaik-baik harta nang halal di tangan seseorang nang saleh. Dan nang saleh itu tentunya berilmu dulu supaya kawa kita bujur. Harta itu ketika di tangan orang nang berilmu bagus, lalu kayak apa menggunakan gasan agama. Itu maksudnya tadi. Ini ilmunya kita ada. Keinginan untuk bersedekah ada, keinginan untuk membangun ada, duitnya kan ada. Ngalih jadinya maju agama kita. Atau ada juga duit di tangan orang, cuma nya kada kapingin gasan agama, nya kapingin gasan berpoya-poya aja, ngalih jadinya. Jadi nang bagus itu memang duit itu jakanya kawa di tangan orang-orang nang penuntut ilmu, orang-orang nang saleh, orang-orang nang mengerti agama nah gaya tak. Supaya kayaknya kita gunakan gasan kemajuan agama. Jadi ini ulun ada rencana aja Bang nih belum berjalan lagi, cuma insya Allah kayaknya kita jalan akan di pondok-pondok kita, di pesantren kita, selain dilajari ilmu agama, insya Allah kayaknya nang akan datang nih, cuma sedang dipersiapkan. Insya Allah dilajari juga wira usaha ngarannya, supaya kakanakan kita itu bisa ngarannya berusaha lah, bisa jadi pengusaha nang aktif. Nang kayak dikisahkan kita samalam, kayak kisah Abdurrahman bin Auf radhiyallahu an. Kayak apa gerang rahasianya Sayyidina Utsman ibnu Affan radhiyallahu an, Sayyidina Az-Zubair ibnu Al-Awwam dan lain-lain. Orang-orang nang pengusaha
Imam Abu Hanifah radhiyallahu anhu itu orang nang sugih luar biasa. Sahabat Sayyidina Anas bin Malik macam-macam nang dikisahkan tah. Dan itu ada ilmunya, ada rahasianya. Kenapa maka sukses? Apalagi kita berada di akhir zaman, itu kita sedang bersaing lawan orang-orang kafir, lawan orang-orang fasik, masing-masing hendak memajukan andihinya. Kita hendak memajukan agama, ini hendak memajukan andihinya juga. Itu persaingan ketat ini harus sungguh-sungguh kita lawan. Artinya amun andihinya maju, andi kita mundur, habisnya kalah tuh kita. Jadi jika kayak sakulahan kita ulah sakulahan sebaik-baik sakulahan, sebaik-baik pesantren. Nang kawa mengalahkan sakulahan orang kafir itu tadi, supaya kena orang berbondong-bondong sakulah agama. Jangan sampai kayaknya orang berbondong-bondong sakulah nang dunia tadi, nang sekadar mencari harta lawan pangkat jauh daripada ilmu agama. Nah, apalagi misalnya agama hendak dikuranginya, dihilangkan sama sekali, kada perlu lagi pelajaran agama aja. Jangan sampai kayaknya anak-anak cucu kita termasuk di situ. Nah, syaratnya harus disiapkan nang kayak apa, nang pelajaran agama semaksimal mungkin. Nah, tetapi tadi pulangnya bano alasannya bila sekolah agama kayaknya dunianya kayak apa. Nah, harus disiapkan juga pulang dari itu kayak apa supaya jiwa entrepreneur, jiwa napanya ngarannya tadi wirausaha, bukan hanya jadi nang kita pikirkan nang akan datang, merubah pola pikir tuh kayak itu. Bukan hanya aku nih umpat bagawi di mana kayaknya bila aku tamat pesantren. Jangan kayak itu. Bukan umpat bagawi di mana, tetapi kawa membuka lapangan kerja. Nah, kayak itu nang penting bojak keharatan. Niat barang dahulu tinggi. Ya kalah. Amun kita nih sekadar umpat bagawi lawan orang jadi bawaan, kenapa maka kita kada tinggi-tinggi cita-cita tinggi akan sama sekali. Kita kawa membuka perusahaan. Contohnya tadi Sayyidina Abdurrahman bin Auf tadi dah. Amunnya sudah ada jiwa bisnis di dalam hati, itu ditawari orang modal dah. Kan kisahnya gitu, kalau semalam ditawari modal. Nah ini aku beisian kebun 2 buah kubariakan, ini modal ngaran nanti. Bahkan aku beisian rumah 2 buah kubariakan 1 buah, pilih nang mana hendak. Sampai bini, aku beisian bini 2 ikon, pilih nang mana hendak. Modal ngaran nanti, ada usaha, ada rumah, ada bini, kan itu nang dicari orang dah. Ya tuh ditolak ketitiganya. Kan itu hebatnya orang lain. Aku kada hendak hutang jasa, dan aku bisa aja mencari seorang. Bahkan kayaknya sidin ketika sudah demikian besar, kadang-kadang sidin sekali labuh bahasa kita itu tulak ke negeri Syam itu dengan membawa 700 ekor unta. 700 unta itu kalau wayah ini, anggaplah ke Banjar labuh mulai di kandangan itu membawa bulik kena 700 pickup. Ya kada ada unta panah ini berpikap tuh barang macam-macam, beras, gelopong, apa minyak, uyah, gula, itu sampai 700 pikap kayak apa kira-kira bayangannya sobinya tuh kada ada palingan di anu kita nih pikap diganalakan satrak paling-paling di anu kita nih ya kalau lah itu gin harat sudah bayangakan hebatnya bermula daripada jiwa wirausaha. Tanpa harus bermodal. Kadang-kadang kekanakan kita tadi, aku nih hendak berusaha tapi kada ada modal, kakari modal aja nang dipikirkan imbanya dimodali habis. Apa sebabnya? Karena jiwa wirausahanya kada ada. Mental bisnisnya kada ada belajar. Itu kelemahan kita. Amunnya orang bermental usaha ditawari modal, kan hendak modal berapa ulun kada perlu modal. Nah, dullani ala suq itu kata-kata yang luar biasa nang jaka anu ditulis dengan tinta emas, kata-kata Sayyidina Abdurrahman bin Auf. Dullani ala suq, tunjukkan aku di mana pasar. Dan sekadar itu aja bilanya sudah sampai ke pasar model tabuka, bisnis tuh tabuka, duit itu model kayak melihat sudah. Saka hendak menjumput saja lagi. Nah itu orang berjiwa bisnis. Pikiran-pikiran tuh banyak, kesempatan mencari duit tuh gampang aja kayak itu. Apalagi tadi amun sudah alim terdahulu. Orang alim tuh belaluan melihat saja peluang-peluang itu, tahu caranya kayak apa supaya duit nang menyasah orang. Jangan seorang menyasah duit. Kayak itu kan. Ada aja ilmunya tuh ada. Maka belampah aja kada. Maksudnya kada nang itu, Bang. Nang kayak Sayyidina Abdurrahman bin Auf tadi ketahuan orang ahli bisnis masing-masing orang kayaknya karena jualakan ini aku kada bisa hendak menjual kayak itu aja tak bilanya sudah aku aja nukari saya ini akun benar dijual kadang-kadang 2 kali lipat 3 kali lipat tujuannya. Nabi kita dah
Kenapa maka sampai ini kisah secara zahir aja itulah dahulu sudah ulun kisahkan kenapa maka disayangi benar oleh Siti Khadijah padahal hanya sekali aja mantar menjualkan barang dagangan Sidin karena kecerdasan Nabi kita. Orang nang bulang mulik ke negeri Syam dah itu ada dua jenis. Ada nang membawa barang dari Mekah atau dari Yaman, bawaannya kayaknya dibawa ke Syam dijual. Ada juga pulang nang kosong aja untanya kayaknya betul tukar di Yaman hanya dibawa bulik. Adapun Nabi kita ketika sudah dijurungi modal oleh Siti Khadijah itu ditukarakan Sidin dahulu barang-barang macam-macam di Mekah itu betapun napa nang payuk di negeri Syam. Ditukar Sidin dulu lalu hibak dibawa jadi sampai ke Syam itu aja sementara nang lain uang kosong nggak ada bawaan apa-apa Nabi kita sudah berjualan atau penang ini orang berjualan Sidin umpat berjualan tapi bulikannya Sidin umpat menukar pulang di situ nah panang jagar payo itulah nang Nabi kita bulik ke Makkah itu membawa hubungan 4 kali lipat daripada orang biasa. Nah, apa artinya kecerdasan Nabi kita? Tentunya balayin toh himung kalau Siti Khadijah aturannya jaka bahasa kita 1 juta dibawa 4 juta ujungannya jaka misal kayak itu toh. Ini kan ada 1 juta lagi bang 100 juta dibawa akan 400 juta. Kadanya mau bang memberi sedikit. Himungnya lebih banyak berluan jaka bisa kita langsung dijurungi 200 juta aja lagi kesan Nabi kita ayo kita bagi dua. Nah itu kecerdasan karena toh kemampuan melihat peluang bisnis. Nah kakak itu tuh artinya nyaman aja karena gampang aja masalah itu tuh amannya kita bujur berilmu. Jangan sampai ternyata orang-orang nang dunia ini kayak itu juga ini ahli benar masalah bisnis peluang-peluang kayak itu tuh. Jadi seakan-akan ini model tak bagi dua orang nang ilmu agama aja kada tahu bisnis apa-apa, kada tahu kita mencari duit. Lalu tak gantung mengharapkan barian orang aja hidup. Tetapi orang yang ahli bisnis jauh daripada ilmu agama sehingga tersesat ia menggunakan kasugihannya. Alangkah baiknya kalau digabungkan. Minimal tadi amunnya kata kalau digabungkan. Jika misal tiang beisian anak 2 ikong, ada saikong ini memang dasar pambagal. Kada pendapatan sudah semonong saikong nang pintar, ayo nang saikong nang alim. Ayo nang saikong becari. Nyemnya amun bercari itu ada mahajat akan pintar. Kadang-kadang makin kada pintar makin parajakian. Makanya kada ada sangkut pautnya rajaki itu kada ada sangkut pautnya lawan akal kecerdasan. Mengatakan nanti. Ini kadang-kadang orang aku pintar aja. Jadi sugih kada tanto. Nah penting itu ini bila kita bukanya bisnis itu kada mahajatakan kecerdasan tingkat tinggi kayak itu ada. Dan dia bisa melihat peluang tadi walaupun bagus benar bang amunnya pintar selagi sugih tadi itu bagus cuma ada mutlak itu kada mutlak. Amunnya alim itu syarat mutlak cerdas. Ada orang bunga alim. Masa tak kumpul bunga lagi bunga lawan alim kan kada mungkin. Makanya kan syarat orang alim zakaun itu nomor 1 harus cerdas. Nyarkana wahirsun dan seterusnya. Ada orang sugih kada tanto bisa aja nya pambebal bener di sekolahan tapi kalau masalah bisnis ahli benernya melihat peluang. Kan bayar nukar 1 juta dijual 2 juta misalnya itu kada sareng nang pintar-pintar ya kalau tahu lebih baik dijual 2 juta daripada 1,1 juta bener aja. Banyak hubungan. Kayak itu tadi. Jadi bagus ya cuma tadi ingatakan sebuting syaratnya tadi. Amunnya sudah masuk ke dunia usaha, jangan jauh daripada ulama. Amun kada alim. Supaya ya barang seminggu sekali kah duduk di majelis ilmu, ya kalau 2 kali seminggu duduk di majelis ilmu. Kan beda dengar telinga, jangan aur bercari aja. Sasat jadinya karena bedanya mencari kasugihan tapi kada beda dengar telinga di majelis ilmu sasat. Kayaknya mulai tagawi nang subhat, masuk nang haram, masuk riba, macam-macam, kayaknya tipu manipu, mengurangi takaran, mengurangi timbangan, celaka kehabisannya. Mulai di dunia aja sudah kada berberkat hartanya, bahkan kada lawas kasugihannya, dihancur oleh Allah Taala. Yamhaqullahu riba. Terlalu banyak sudah. Bila ini para lawan ulang makanya dipadahi, jangan bermudah riba, lebih baik sedikit saja tapi halal. Daripada banyak tapi riba, karena habis kada berberkat. Maace lawan ulama, balanya biar mulai sedikit tadi karena berberkat, berbanyak aja menyelawas. Dengan bahkan kayak apa menghendak di dalam Al-Qur'an yamhaqullahu riba wa yurbis sadaqat. Dihancur Allah apabila riba, diganda-ganda akannya apabila bersedekah.
Dan jadi walau tadi kita kan ada banyak modalnya halal bujur-bujur kada kawa langsung 100 juta kayak orang, modalnya 200.000 300.000 rupiah itu aja kan ditukarakan apa diulah wande dijual ke warung kayak itu aja, cuma kena hujungannya sapalih dipakai sapalih tambahkan modal sapalih disedekahkan kayak itu caranya wayur bisadaqah bilanya kawa mangga gitu enak bebanyak asalnya 200.000 jadi 400.000 hujungannya sudah 100%. Gampang aja kok nukar bumili ya kalau lah 200.000 boleh tapai. Insya Allah tuh payo kena 400.000 amunnya habis tuh tapai itu 2 kali lipat ada kira-kira hujungnya kira-kira aja Bang ulun kada biasa berjual tapai. Banyak aja dah nang hujungannya 2 kali ujar dah nukar kacangnya kan di tangan dibongkos ke plastik tuh hujungannya 2 kali lipat ujar nang bisa berjual kacang kan jadi amun kita pemodal 100.000 jadinya 200.000 ya kalau lah kayaknya ambillah anggaplah 100.000 tadi hujungannya separuh diambil dipakai misalnya aja 50.000 lalu ditambahkan ke modal 100 halawi jadinya coba halawi ribu bersedekah misal kayak itu insyaallah kan bertambah ya mah sabar itu yang penting sabar kian lawas makin bertambah aja berberkat saja asal jangan hujungannya 100.000 belanja 200.000 habis lawan modal-modalnya itu kita nang kada pintar berhitung ngaranna. Bagus tadi tah na pengaruhnya harta pangkat itu makalahan dikawanakan lawan ilmu. Nah, sekali lagi tadi nang utama pelajaran kita utama akan ilmu. Jadi jangan kawan ya pulang di daerah kita di negeri kita nih orang-orang semangat menuntut ilmu. Kakanakan kita barataan katuju menuntut ilmu agama ini penting di hidup-hidupan. Jadi amunnya kawa kita mau ulah banua kita nih banua mudah ada istilah kota santri ya kalau lah ulun tuh hendak benar kampung kita di sana menjadi kota santri ngarannya jadi rata-rata barataan tuh saikong barang ada di rumah itu nang sekolah di pesantren. Amunnya menuntut ilmu ke majelis taklim nya kawa sabarataan yang cuma ada nang kawa sekali seminggu, ada nang kawa 2 kali seminggu. Lalu barataan kita nih terbiasa kita mendengar ilmu agama, terbiasa mendengar ayat Quran, terbiasa mendengar hadis Nabi, terbiasa mendengar perkataan ulama. Insya Allah nyaman benar hidup kita nih. Tenang hati kita, damai hati kita. Berkat hidup kita. Nyamannya sudah berjalan nih bujur di jalan Allah. Nyamannya aja lagi nang dirasakan siratal ladzina an'amta alaihim. Balain lawan kita nang jauh daripada tuntunan ilmu agama nih. Amun nang sudah di utaknya itu dunia aja nang dipikirkan kada peduli halal haram tadi lalu maksiat. Kada pernah nyaman. Dan kada lawas kecelakaan demi kecelakaan aja, kesakitan demi kesakitan mulai hidup sampai ke mati. Dan orang nang untung itu adalah orang-orang nang bujur-bujur mengurusi masalah ilmu. Bila yang sudah ada harta, kita dengan ilmu lah kita tahu kayak apa menggunakan harta. Dan alhamdulillah kayak kita nih berkat kita rajin ke majelis ilmu kemana harta kita kesan agama kalau lah untung kada kita nang sudah akunnya. Ini 10 bulan sudah nah. 2018 tadi 1 tahun sudah kita ya kalau masing-masing kita menggunakan harta kita dan ini kita memasuki tahun kedua dan sudah bulan ke 10 kalau ini Oktober nih 2 bulan lagi insya Allah tuntung pulang kita 1 tahun dan dalam rangka kita kayak apa menggunakan harta kita lalu kayaknya coba yang dirasakan kok asal bujur-bujur apakah makin sakit hidup kita atau makin nyaman hidup kita di dalam tempo 2 tahun aja kada usah kita nang bahari-bahari tah merasa akan kok asal bujur-bujur aja dasar ikhlas kita menuntut ilmu anting katakan amal ibadah kita kurangi maksiat kita merasa akan kok makin nyaman hidup makin damai hidup kita makin tuha rasa makin dekat dengan Allah Subhanahu wa taala kakak itu aja tak nyamannya tak dan insyaallah merasa akan berkat amun nyapin ada juga nang kada nyamannya ya boleh jadi ini sebagai penghapus dosa-dosa kita ya kalau lah kemudian teguran lawan kita supaya kita lebih banyak lagi introspeksi ngarannya tah artinya balik lihat di mana garang akunnya nang luputnya lagi supaya makin kita perhatikan kita bujurakan cuman ialah pesan ialah nang perlu kita jaga sama-sama baik nang anom-anom nang masih menuntut ilmu
ataupun nang tuha-tuha nang anaknya menyakulahkan. Aku ini kada kawa lagi alim, cuma anakku barang alim kan kita nih anak nang kita sakulahan, kita sakulahkan amunnya nang anum-anum dasarnya nang mengalami menuntut ilmu. Bahwasanya menuntut ilmu itu berat. Kayak itu lah. Jadi jangan dianggap mudah mencari harta aja ngalih. Kurang mencari pangkat jabatan ngalih. Ya kalau lah kayak itulah menuntut ilmu sampai menjadi orang alim itu ngalih berat. Itu. Jadi jangan dikira ini penting ulun menyampaikan kayak ini kayak benar supaya kita siap mental. Ini kita ini mulai sabaharian banyak aja nang menyakulahkan anak di pesantren, banyak aja nang mengarahkan ke agama, banyak aja. Cuma nang sedikit napa? Nang sedikit tuh nang berhasil. Lapasan-lapasan banyak. Ini lapasan pesantren ini lapasan pina lapas saja tuh harinya kada menuntung. Ada nang sampai 2 tahun lapas, ada nang 3 tahun lapas. Nang menuntung bujur-bujur ke sampai alim itu cuma sedikit. Nah, di mana penyebabnya atau apa rahasianya? Ini nang penting jadi supaya kita siap mental. Tadi harapannya bilanya tahun lagi ini mudah-mudahan karena makin lawas makin banyak ulama-ulama di daerah kita. Lalu makin terasa kayaknya berkatnya di benua kita sampai menyakawa daerah kita ini model daerah tempat orang datang gasan menuntut ilmu. Dari sinilah kayaknya menyebar ilmu kemana-mana kan luar biasa nikmat amunnya kawa kayak itu tuh. Nang asalnya terasa kering tandus kayak itu tuh lalu di sini menjadi tempat orang menuntut ilmu agama. Bukan sekadar orang sekolah menuntut ilmu biasa aja kan, namun nanggasan penuntut ilmu pelajar biasa tuh banyak aja, bahkan di kota-kota besar itu tempat sekolah-sekolah nang favorit, perguruan tinggi favorit, cuman nang ilmu agama bujur-bujur nang bermanfaat itu penting kita hidup-hidupakan di daerah kita. Jadi tadi apa? Menuntut ilmu itu berat. Nah, napa modalnya sabuting nih, sabar. Modalnya sabar. Jadi harus tahan banting, harus tahan mental. Ada boleh putus asa, ada boleh mundur, ada boleh lemah mental, lemah semangat, ada boleh. Ujar Allah di dalam Al-Quran, wa ja'alna minhum a'immatan. Kami jadikan di antara mereka itu para pemimpin-pemimpin. Maksud pemimpin di sini bukan pejabat, tetapi ulama-ulama nang membimbing masyarakatnya. Yahduna bi amrina, mereka itu memberi petunjuk dengan izin daripada kami. Bi amrina itu biasa ditafsirkan bi iznina. Ada ulama-ulama nang dapat izin daripada Allah. Nang kayak apa orang ulama nang dapat izin berarti ada nang kada dapat izin. Ulama-ulama nang dapat izin daripada Allah itu adalah dijadikan Allah mereka itu sebagai sabab hidayah manusia. Ulama nang dapat izin dari Allah adalah ulama nang Allah menjadikan mereka itu sabab hidayah manusia. Arti hidayah itu nang memberi hidayah Allah juga. Cuma melewati nuntungnya ulama itu nah. Bilanya sidin nang bapak padah rasa meresap di hati orang, maasi orang banyak nang berubah. Bila ini nang kada dapat izin, kadang-kadang kata-katanya sama, nasihatnya sama, ayatnya sama, hadisnya sama, cuma masuk telinga kanan, keluar telinga kiri. Kenapa? Karena memang Allah kada menghendaki orang itu jadi sabab hidayah. Itu arti orang-orang dapat hidayah tenang sebagaimana Rasulullah itu ketika sidin berdakwah itu berapa banyak waraitan nas yadkhuluna fi dinillahi afwaja. Berapa banyak orang yang berbondong-bondong masuk Islam. Kayak itulah ulama nang bujur itu boleh jadi karena orang kafir banyak masuk Islam atau orang Islam sendiri nang asalnya kada mengamalkan agama sekarang terbuka hidayah. Itu sabab. Itu nang ujar Nabi lawan Sayyidina Ali, ujar Nabi lawan Sayyidina Mu'adz bin Jabal, la ayyadiyallahu bika rajulan wahidan khairun laka minad dunya wa ma fiha. Bahwa orang diberi Allah hidayah tetapi sabab engkau itu lebih baik daripada saikung aja dapat hidayah itu lebih baik daripada dunia seisinya. Nah, ini tadi kembali kepada kisah ayat tadi tah. Wa ja'alna minhum a'immatan, dan kami jadikan daripada mereka itu imam-imam, pemimpin-pemimpin. Yahduna bi amrina, mereka memberi hidayah dengan izin kami. Napa? Lamma
sabaru. Lamma sabaru, ketika mereka itu sabar. Artinya apa? Sebabnya mereka tuh sampai jadi orang alim, dipilih oleh Allah menjadi penyebab hidayah bagi hamba-hambanya, karena rahasianya, kuncinya mulai lagi mengaji bahari sabar, tahan mental, tahan banting, ada pernah putus asa, maju terus, pantang mundur. Nah itu ini sedikit benar, kadang-kadang kakak-kakak kita nih dikalahi orang, ujar misalnya aja ampe sakulah, disariki guru ujar ampe sakulah, barang aja apa-apakah lagi penyebabnya kah? Kada kawa bersepeda motor, bersepeda aja ampe sakulah, melihat kakawanan bersepeda motor bisa itu terlalu lemah. Ulama-ulama kada kaya itu mentalnya. Ulama-ulama itu siap bersakit-sakit dahulu, bersenang-senang, kemudian barataan sejarah ulama-ulama besar tuh kayak itu. Bersakit-sakit dahulu. Cuma kita kan tetapi tahu kisahnya benar aja kayak apa garam 35 tahun Datuk Kalampayan di Makkah di Madinah tuh apakah nyaman terus? Kita kada tahu nyata sudah, walau kita kada tahu mengarang sakit tuh tidak dirasakan sidin gitu. Cangkal pulang belajar kada pangulir Datuk Kalampayan itu kisahnya berabah sidin tuh malam hari mutalaahnya bila kamangantukan itu tapaksa guring kada tahan lagi ujar bebantal nyior. Biasa mendengar kisah itulah. Datuk Kalampayan tuh bebantal nyior. Kenapa? Supaya guring jangan lawas. Bilanya sudah jenak benar guring bergerak kehampas kepala bangun mutalaah pulang. Nah kayak itu tuh orang alim Imam Syafi'i radhiyallahu anhu itu susahnya luar biasa karena abah sidin meninggal waktu sidin masih halus atau bahkan mungkin dalam parut anak yatim. Cuman nang mama sidin nang alim, mama sidin hafal Quran, ini nang bersemangat membimbing anak. Kisahnya tuh Imam Syafi'i itu kada kawa beisian buku, kada kawa nukar buku, kada kawa belajar itu cuma di mana ada becacarian tulang, becacarian kulit kayu. Itulah di mana ada napa nang kawa ditulis, itulah nang dibawa sidin. Bahkan ketika sidin di hadapan Imam Malik bin Anas itu pertama sidin kawa sampai ke Madinah kayak itu sidin mencatat perkataan Imam Malik itu di tangan lawan talunjuk. Kada ada besian buku, kada ada besian pulpen. Jadi bilanya didiktiakan ini Imam Malik pemulaan sidin sampai ke Madinah, atau Imam Malik lagi membacakan kitab Muwatta di Masjid Nabi bersandar di Raudhah. Lalu sidin kawa berparak jauh-jauh belang kada nang di Raudhahnya tuh di luar Raudhah sidin di buncok duduk. Lalu mendengarkan Imam Malik sedeh membacakan kitab Muwatta. Nah, jadi napa yang baca tulis di tangan. Inya walaupun kisah-kisahan aja menulis, cuma itu kan ada menambah ingatan jadinya. Makanya orang nang baca catat itu walau kadang-kadang kada tak baca lagi catatannya tak patut daripada nang kada mencatat sama sekali. Walaupun seharusnya catatan itu dibaca, cuma karena pada saat kita menulis itu kan tecangannya tulisannya itu ada tambahan gitu. Saat tangan kita menulis itu sudah ada menambah memori. Itu mungkin satu saat timbul kagenangan daripada nang kada mencatat sama sekali kan kau mengingatakan. Nah, jadi makanya tatap dah al ilmu saydun ujar Imam Syafi'i wal kitabatu qaiduh. Apa ngarannya al ilmu saydun artinya ilmu itu adalah seperti binatang buruan, wal kitabatu qaiduh sedangkan menulis itu adalah tali untuk mengikatnya. Nah itu tadi kisah Imam Syafi'i tadi tulis di tangan aja. Lalu jadi kisahnya Imam Malik pun melihat mulai jauh itu nggak ada nama nulis orang hanyar nih murid sidin nang banyak sudah boleh didatangi sidin ikam orang mana siapa ngaram gitu. Pada napa tadi nang ikam tulis di tangan tadi ya ulun kisah-kisahan bener menulis supaya menguatkan hafalan. Awal aja sidin ikam membaca pulang tulisan ikam insyaallah awal. Mau itu hebatnya baca aja tidak. Padahal ada tulisannya langsung mulai pemulaan 18 hadis di hari itu disampaikan oleh Imam Malik langsung dibaca tanpa kurang walau sahuruf. Itu kecerdasan Imam Syafi'i. Nah sejak saat itulah Imam Syafi'i itu disayangi benar oleh Imam Malik kayak itu kisahnya. Dan sampai akhirnya sidin menjadi seorang mujtahid sebagaimana guru sidin. Jadi hari ini pelajarannya adalah supaya kita semangat menuntut ilmu. Jadi kita mempelajari sifat Allah alimun
Dan orang nang tinggi derajatnya di sisi Allah nang alimun adalah orang nang berilmu juga. Salah satu sifat daripada orang berilmu adalah takutan lawan Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan pelajaran hari ini menambah semangat kita untuk menuntut ilmu, dan juga mudah-mudahan anak-anak kita, cucu-cucu kita termasuk orang yang bersemangat menuntut ilmu, sehingga barataan kita mulia di sisi Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Ala hadiniyat wa ala kulli niyatin shalihah wa hadratin nabi al-fatihah. Iya karena dia karena saya ini sudah dalam semacam surat al-Laizin yang Allah menyebutkan. Amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma walhamdulillah ala kulli hal. A'udzu billahi min halalin nar nas'aluka hubbuka wa man yuhibbuka wa kullu 'amalin yuqarribuna ila hubbika. Allahumma astagfir wa ma'allimna 'anna wa la tujib barakatuh. Allahumma inna nas'aluka al-ikhlas fi talabil 'ilmi wa nasri wa fi jami'i ta'at wa sallallahu alaihi wa sallam Muhammadin wa ala alihi wa sallam. Alhamdulillah rabbil alamin. تقبل الله منكم.